Республикӑри хуҫалӑхсенче выльӑх апачӗ хатӗрлес тапхӑр пырать. Паянхи кун тӗлне нумай ҫул ӳсекен курӑксене 63 пин гектар ҫинчен ҫулса илнӗ. Утӑ 55 пин тонна ытла янтӑланӑ. Ку вӑл палӑртса хунин 58 проценчӗ. Куславкка, Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Ҫӗмӗрле районӗсенче ку тӗлӗшпе уйрӑмах хастар ӗҫлеҫҫӗ. Унта килӗнчен ытларах та хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхсем сенаж хываҫҫӗ. Хальлӗхе 135 пин ытла тонна пур. Ку вӑл планласа хунинчен 50% ытларах. Етӗрне, Комсомольски, Вӑрнар, Йӗпреҫ тата Куславкка районӗсенче силос янтӑлама пуҫланӑ. Патӑрьел районӗнче те ӗҫ кал-кал пырать. Хуҫалӑхсем хӗл хырӑмӗ аслӑ пулнине шута илсе кашни уяр кунпа усӑ курма васкаҫҫӗ. Батыревский пӗрлешӳре акӑ 4 пин ытла тонна сенаж хатӗрлесе хӑварнӑ. Исток агрофирма хирӗнче те халӗ ӗҫ вӗрет. Агрофирма Истокра выльӑх-чӗрлӗхе ҫителӗклӗ апат, апат хатӗрлес тесе эпир ӗнтӗ 400 гектар многолетний трава люцернисем усрапӑр. Кӑҫал тата 110 гектар однолетний трава акса хӑварнӑ. Пӗрремӗш укосран ӗнтӗ 2500 тонна сенаж хутӑмӑр. Халь ӗнтӗ ак вот хирте тӑратпӑр, ку кӑҫалхи однолетний травасене илесшӗн. Ҫаксене илсессӗн те второй коспа хатӗрлесессӗн эпир шанса тӑратпӑр, что пирӗн апат ҫителӗклӗ пулать. Кӑҫал районта нумай ҫул хушши ӳсекен курӑксем 11 пин гектар ҫинче пирӗн ҫулса илмелле. Пӗр ҫул ӳсекен курӑксене пин те пилӗкҫӗр гектар ҫинче пуҫтарса кӗртмелле. Паянхи кун пӗтӗм хуҫалӑхсенче выльӑхсем валли апат хатӗрлес ӗҫ хӗрӳ пырать. Чӑннипе те хирсем чарӑнса тухнӑ хыҫҫӑн чун савӑнса тӑрать. Пӗрремӗш укоспах пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн ӗнтӗ 70 процента яхӑн уже курӑксем хатӗрленӗ.